Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa un mihó Kòrsou. E promé djabièrnè di Aña Nobo semper bai nos tin nos enkuentro. E brindis i ayera kayanan di Saliña sede tabata kolmá ku suidadanonan, personanan yegá, simpatisantenan, miembronan, tur esnan ku a sinti nan yamá pa tei akinan den kurason di Movimento Futuro Kòrsou a hasi akto di presensia. Pa esnan ku no tabata tei awe, Ainda bai, nos ta deseá bosan un bon komienso di aña 2014, e mihó deseonan ku un un próhimo por deseá di kurason un otro ta mi mihó deseonan ku mi ta deseá kada un di bosan, den bosan famia, tur e metanan ku tin programá pa e aña aki ku nan wòrdu lográ sin eksepshon di niun keda afó. Un bon aña 2014. I manera nos a yega i nos a indiká ayera tambe den e speech ku nos tabata tin despues ku Pastor Norwin Josefa i tambe Visepresidente di MFK, Movimento Futuro Kòrsou, señora Dorothy Janga a ekspresá den nan palabranan na tur esnan ku tabata tei presente. M'a bisa ayera den mi speech ku kambio di un aña di fecha di 2013 pa bai 2014 as such no ta kambia niun realidat pa nos. E aña ta kambia, e fecha a kambia. Nos ta desea masha hopi kos bon den e aña nobo ku ta kuminsá. E ta manera un start nobo ku ta ranka sali. Pero e realidat ta asi ku Desishonnan, akshonnan, medidanan desbalansá tumá den 2013, su efektonan ta sigui wòrdu sintí awe den aña 2014. No opstante ku ta un aña nobo. No opstante ku nos tin un fecha nobo. E efektonan ta ei ketu bai. I e realidat ta si nada no kambia. Nos ta bai sigui biba e efektonan di e desaroyonan ku ta tuma lugá den e kaso aki den goberashon. Anto aña no a kaba sin ku ta tin mas susesonan ku un dado momento ta buta nos para ketu un ratu. Pero nos ta bai den dje un beki. Puntonan di kontakto pa ku nos i sòri pa e delay, tabata tin un fayo chikitu den operashon. Nos tin un mei ora di retraso pa cu e programa cu normalmente ta ocho or di anochi live for di studionan di Un Mihó Kòrsou. Ta posibel nos puntonan di encuentro y con bo por sigui nos programa. E celular pa WhatsApp sinku 18 24 58, WhatsApp sinku 18 24 58, sms a sali fe moda. Ta kosta dies plaka, ha? Dies plaka no, pa sms. WhatsApp, bo tin bo data plan kaba, e ta bai por nada. Si bo tin nos riba bo bo sistema di WhatsApp sinku 18 24 58, nos ta risibí bo sa rekadonan. E BB pen di MFK, e BB si ta na moda ainda no. Dos seis sinku FB unu shete B, ta bolbe ripití e BB pen di MFK, dos seis sinku FB unu shete B. E adres elektróniko info at mfk punto an Nos adres elektróniko info at mfk punto an Nos kanal di MFK, manera ya kaba ta un kustumber, no solamente riba e frekuensha 99.7 FM, pero tambe via di nos kanal di Ustream. Bo ta bai na ustream dot tv slash channel slash Schottegerrit. Mi ta bolbe ripití, bo ta bai na ustream. dot tv slash channel slash Schottegerrit. I nan bo ta sigui nos programa live. No solamente ku audio pero tambe ku imagennan for di den nos studio. Of bo ta bai na nos kuentanan di Facebook, bo ta bai na facebook dot com slash Schottegerrit anto bo ta klik riba e logo chikitu bèrdè ku ta bisa live TV anto bo ta wak inmediatamente nos kanal tambe di MFK of bo ta bai na facebook dot com slash Movementu Futuro Kòrsou i bo ta haña tambe logo Live TV, bo ta klik riba dje i bo ta wak nos live for di den nos studionan i bo ta sigui e programa. Nos kuenta di Twitter e ta Appelstaart Gerrit Schotte, mi ta bolbe ripití, nos kuenta di Twitter Appelstaart Gerrit Schotte, tur komunikado, video, tur lokual nos post nos ta tweet tambe i ku un dado momento outomátikamente si bo ta sigui nos via di nos kuenta di Twitter bo ta haña informashon ku un dado momento ta duna bo e lokual ku nos en todo kaso ke duna bo komo mensahe. Instagram, nos adrès tambe apenstaart Gerrit Schotte, Instagram, apenstaart Gerrit Schotte. I manera ta un kustumber kamba den oranan di mèrdia, djaluna awor, e programa di awe djasabra kompletamente digital di upload pa asina abo ku no a volge awe djasabra kuater di yanüari, bo por Ripitiele, skuchele pa promé bia djaluna despues di ora di mèrdia. Bo ta bai na youtube dot com, bo ta search Gerrit Schotte, pegá na otro, bo ta drenta den nos kanal i bo ta haña tur nos programanan digitalmente di upload pa asina bo tambe por sigui òf ripití e programa djawe kuater di yanüari 2014. I asina nos ta kumpli tambe ku e parti kon bo por vòlg nos, kon bo por sigui nos. Mi ta kere nos ta un di e organisashonnan polítiko ku mas tantu konekshon pa tur esnan bibando aki ku por ta no ta sintonisando radio FM ku bo por tin otro maneranan, otro rekursonan pa por sigui nos i tur e yu di Kòrsounan bibando pafó tambe. Danki na tur e modalidatnan awe di social media nos tin nos manera di ta serka di boso tambe. I awe un saludo pa Clyde Goilo. Un di e mucha hòmbernan ku tabata hunga paintball den pasado ku nos, ku nos a pèrdè for di bista awe despues di hopi aña. Te kòrda lastu biaha ku mi wak ta tin diestres aña, awe tin 31 aña. Doñonan di Katis NV, un saludo pa nan tambe, famia Goilo den su totalidat i tambe pa e ruman grandi Goilo, pronto rekuperashon ku e perkanse di salú ku e tin i ku Dios bendishoná. Den aña 2014 su kas i su kaso i ku pronto lo tin un salida pa su estado di salú i te kaminda nos por nos lo duna nos kontribushon tambe manera nos a keda. Clyde, un saludo na bo, kontento di a wak bo wea atrobe i manera nan ta bisa no, shonnan kogi manera Don Quijote ta bisa, si los pedros si los perros ladran significa que avanzamos. Ha? Bo yega tende koe Jeff, Chris? Ha? Don Quijote bisa, Si los perros ladran, significa que estamos avanzando. Si, bo sa yega tende otro kos, si los perros ladran, la caravana pasa. No. E dicho di Quijote ta, si los perros ladran, significa que estamos avanzando. Shownan, ayera tabata tin un speech den sede di MFK. Bon ta tei. Bo weta periodistanan di AD? Ah, Jeff? Bo weta nan? Bo weta e fotograaf di AD? Ta tei fetrempan. Awor si tela pasa e mensahe robes, el a hasi hopi robes. Pero awe AD a bisa ku Schotte a pidi pueblo di Kòrsou pa lanta den un opstand. Ah, Jeff? Opstand ke men revolushon, no? Bo a tende Schotte bisa yera ku pueblo ban lanta revolushoná Ban, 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 ban raak in opstand. Niun kaminda korantnan hulandes aki ku ta duna mensahenan tendensioso pa interpretá òf nan nos but'é manera e kos ta. Kambia palabra di hende na nan satisfakshon. Nan sa ku nos no ta konsiderá nan nos korant preferí. Nan sa. Pero ta p'e motibu aki. Ta p'e motibu aki tambe hopi yu di Kòrsou, hopi yu di tera no ta konsiderá korant tampoko aki un korant drechi, paso nan no ta ophetivo. Nan tin un koló, anto nan ta defendé e koló aki maske e koló ta hasi kos robes, nan ta defendé e koló te na morto. Mi e korant kuminsá skibi ta ki a pasa ku e 3.7 mion florin di e fondo pa deporte. Mei mion florin a bai pa kumpra outo, hür kantor, edifisio, Paga consultant, kantoorartikelen, ku tur tipo di kos en bes di kombatí pobresa. Over di esei sí, Jaf, nan ta skibi nada, nada. Shownan ora nan partido polítiko òf hendenan di nan èks partido polítiko ta den gobernashon nan ta tapa tur kos robes pa drechi. Nan ta skibi nada. Awo, einan no tin nada di skibi tendensioso, einan nan tin ku skibi e bèrdat. Nan a kue 3.7 mion florin for di kaha di gobièrnu, mand'é pa un fundashon, anto esun ku a orkestrá henter e kòke laga sa tambe ku el a lanta e fundashon pafó di gobièrnu, juist pa si gobièrnu kai, e fundashon tin su sèn pa e sigui hasi su trabou. Anto bo sa atende ki su promé trabou tabata ta. Mei mion florin ku el a haña un dia despues ku nan a lanta e fundashon, ke nan a lanta e fundashon Dia, a nos bisa, a nos pone un ehempel, awe kuater di yanüari, mañan sinku di yanüari ya kaba nan yasèn. Raker. Esei ta e koalishon aktual, e gobièrnu aktual. Anto, masha hopi kos. Shonnan, ferwagt ku den e próksimo simana aki nan ta bai lanta masha hopi kos negativo di otro un banda pa tapa e realidat di lokual nan ta hasiendo awe den gobernashon. Anto ayera un speech, anto nos tin un pida no. Ban scucha locual realmente Gerrit Francisco Schotte a bisa ayera, un pida. Nos a butele caba riba nos cuentanan di Facebook pa bosan por scuchele, pero awor aki nos ta laga bo tendele live, p'esnan cu no ta tey, scucha bon kico Gerrit Schotte a bisa ayera cu e publico cu ta tey, cu ta totalmente contrali na locual E hulandes di meinte a dei a laga sa awe nan ta tei, nan no tabata tei. Nos a weta ñu reportero, nos a wak e fotograaf. Awor si ta e fotograaf a bai hiba informacion robes, mi amigo Gibbes ba haci un cos hopi robes. Scucha pa bo mes, pueblo. Bo sa tende bon? M'a bisa juist lo contrario. Shownan, m'a pasa aña 2013 kada skina di hanchi ku mi ta bai, òf persona ku mi topa, òf drenta den nos sede kinan na Saliña, Lindbergweg, Schotte, ki dia bo ta tumba e gobièrnu pa mi? I mi ta splika, mi ta bolbe ripití. Anto e tabata parti di lokual m'a transmití ayera. Shownan, no pidi mi pa mi tumba niun gobièrnu. Mi trabou komo oposishon no ta di tumba gobièrnu. Awor, si bo ke asumí bo responsabilidat di un gobièrnu formá a base di traishon, un gobièrnu ku tur su desishonnan ki ta tuma ta afektá bo te den profundidat di ekonomia di bo famia, di desishonnan ku bo ta tuma pa bo bienestar di bo famia, pero desishonnan di hogere orde, desishonnan di un gobièrnu ta afektá bo, pasobra ta desishonnan desbalansá. Kaminda Jardim Bidim, kaminda Asjes, kaminda Jean-Marie Francisca, Ben Whiteman, Navarro, tur e ministernan ku ta sintá riba stulnan, pero un taba vota pa nan ta sintá einan, un promé minister ku apenas 854 voto sintá den fòrti ta tuma desishon ku ta perhudiká bo komo suidadano. Den bo propio pais, bo tin ku bisa nan Di un manera pasífiko, shon baha. Shukwe. Laga e stul ku bo no tin derecho di ta sintá riba dje. Anto that's all. Ba tende mi bisa shonnan ban raak en opstand? Anto esaki ta e korantnan ku ta pretendé di bende i subi nan benta di korant ku informashon tendensioso ku mentiranan di lokual nan no a skucha pasobra nan no tabata tei. Kambiele bisando ku Schotte a bira lawai Schopper. Schotte a yama pueblo p'e bai den revolushon. Awor revolushon no ta nada malu. Revolushon no ta nada negativo. Pero den e kaso aki dia mi bisa ba lanta i revolushoná, dia mi bis'é, mi ta bisa bo tambe t'esei m'a bisa. Pero den e kaso aki, no, no draai mi palabranan, no kambia mi palabranan òf, ban mas leu, no inventá pa mi lokual Gerrit Francisco Schotte no a bisa. Anto ta basta ku e tipo di korantnan aki tambe reporteronan i doño di korant, pasobra nos a komprendé e doño dje korant, e hoofdredakteur, ta asina aki e ta praktiká su periodismo. Ta asina aki. En konosé otro. Tin asina tantu journalist, periodista ku ta tei serka dje, ku a bai lag'é. Pasobra ta asina ki e ta atraha na amigu, ta asina ki e ta traha na ATI tambe. E ta kuida su grupito, e ta kuida su bolo. E ta traha ku periodismo obhetivo pasobra e tin koló, e tin su skohensia, anto e ta tribi asta di tira mentira den un korant pa asina e por tin oudiensia di e grupo ku e ta representá. Anto yega ora di bisa ta basta tambe na e tipo di periodismo aki. Shonnan, laga e korant ei para, no atendé ku nan. No lesa kos ku no ta duna bo balor agregá pa bo wòrdu informá manera debe ser. Anto, mi ta bolbe ripití. Laga nos ripití un bia mas dja. Bosan skucha, pa bosan komprondé ta for di ki huki mi ta sali pa mi bisa bo awe tur lokual mi ta bisando bo. Esaki ta lokual realmente ami a bisa, anto awe ta skibi ku Schot a yama pueblo pa rak en opstand. Esaki ta e lawai schoppersnan di bèrdat. Esaki ta e hendenan ku no stima bo pais. Hendenan ku ke krea revolushon a base di mentira kontra esnan ku juist ta kuida, stima, protegé, aha, kuida, kuida di bèrdat no, kuida abo, ni maske mi no konosé bo, kuida bo, pasobra ta mi deber ke trabou ku mi tin. No, nan ta draai e kos pa pinta bo malu, anto na final di dia tende lokual realmente m'a bisa tur esnan ku ta tei presente den mi speech ayer anochi den brindis di Aña Nobo 2014 di MFK. Skuch'é. Ya, m'a eliminé. Oye ta? Ta mi mes. Shownan, esei ta lokual realmente m'a bisa. Nada otro. Bon, siguiente tema. Aña a kuminsá, aña a kaba ku mentira, aña a kuminsá ku mentira. Shownan. Nos tin e karta. Ivar Asjes 31 di december. Akinan, na Radio Mas 99.7. Meinta trempan, shete ora i mei, kuarto pa ocho di meinta. El a bisa ku Dwight Rudolfina ta puntra. A para e proyekto di duna lechi na skol? No. Ta evaluá ta bai evaluá pa haña detaye pakiko esun ku a gana e destaho públiko a gan'é. A bai pidi konseho adishonal. Ivar Asjes awe komo promé minister ku apenas 854 voto ku a logra ku e poder den Pueblo Soberano despues ku su lider polítiko di un manera brutal i kobarde a wòrdu asesiná 5 di mei 2013, ku te dia djawe un tin muchu klaridat over di pakiko el a wòrdu matá, pasobra hopi hende ta papia over di hopi kos, pakiko el a wòrdu matá. Anto mi ta bolbe bisa, si bo analisá ken tur a sali benefisiá ku desaparishon di e personahe aki den polítika, hmm, gevoel straño, no? Ha? So nan ku a sali benefisiá. E di no ta evaluá ta bai evaluá. Shonnan nos haña karta. Ate aki, 23 di desèmber 2013. E karta ta sali for di Ministerio di Enseñansa, Deporte i Kultura. Por sierto, ante karta ta numerá 2013 slash 07 38 03. E karta ta sali pa Lovers Industrial Corporation NV i e ta bisele, Willemstad, 20 di desèmber 2013. E ta di stèmpel si 23 di desèmber. Por sierto, 23 di desèmber, minister enkargá ku enseñansa, kultura i deporte ta Ivar Asjes. Minister nobo enkargá ku onderwijs a huramentá dia 27 di desèmber meinta. Referensia, lechi pa skolnan di Kòrsou. Na yüni 2013, Ministerio di Enseñansa a tene un destaho públiko pa loke ta suministro di lechi na skolnan di Kòrsou. Mirando ku tin un kambio di maneho pa loke ta entrega di lechi na skolnan, suskrito kier informá, señor Van der Dijs, ku no ta entregá lechi na skolnan di Kòrsou mas. Punto. Atentamente, firmá dor di sekretario general di e ministerio. Shonan, den hierarkia di un ministerio tin minister i despues tin sekretaris general. Mi ta durf di bisa, di eksperensia, e sekretaris general den kuadro di eh, nieuwe bestuurlijke organisatie ku a wòrdu kreá ante 10 di òktober 2010, sekretaris general ta un persona ku asta tin ora su podernan ta surpasá esun di minister. Firmá dor di sekretaris general. Ata aki, e karta. Nos a upload online pa boso tambe, boso bai na facebook.com/schottegerrit, boso ta awor aki. Karta, kaminda, gobièrnu di Ivar Asjes ta bisa, suskrito kier informá ku no ta entregá lechi na skol di Kòrsou mas. Punto. Ami no por lesa ningun kaminda, kaminda ta bisa no, tin un paro un momento na e resultado di destaho públiko, nos ta bezig ta revisá, nos a manda pidi konseho adishonal, promé ku sigui proyekto, no. Ta bisa ku no ta sigui ku entrega di lechi na skol di Kòrsou mas. Shonan, 31 di desèmber di 2013. No ta basta ku henter pueblo di Kòrsou medidanan ku aseptá nos. No ta basta ku seguro médiko básiko pasa na yanüari ku a drenta na vigor 1 di febrüari di 2013 ku a perhudiká tur e komersiantenan individual ku tin seguro médiko básiko i e penshonadonan ku a laborá 30, 35, 40 aña, duna paga tur tipo di kontribushon na fondonan di nos pais. Anto awe ku nan ta meresidamente hubilá, ku penshun, nan ta paga 10% di prima pa menos kuido médiko. Un efekto na nan ekonomia, den nan kas i na famia. Un pakete ku a wòrdu introdusí sin djente, sin e kuadro di kuido dental, di cover dor di e pakete di seguro médiko. E pakete no inkluyendo tampoko e bril. Di kon? Pasobra no tin vishon. Ben Whiteman ku abo no a skohe. A disidí ku ta pasa lei, asina. Despues, el a disidí di hasi un par di kambio di lei. Atrabes di fondonan adishonal ku a drenta via di SBB. Ta bo mes plaka, shon. Pueblo, ta bo mes sèn a wòrdu usá pa duna bo bèk lokual eigenlik bo tin derecho riba dje. Bo ta kere un gobièrnu sa di Ben Whiteman komo inspektor mi sa kuantu aña den e Ministerio di Salubridat Públiko? E sa di tur e rapòrtnan ku ta indiká ku mas ku 90% dje pais aki tin problema ku su kuido dental? Kon bo por sa ku bo tin bo pueblo tin problema ku kuido dental anto bo ta laga juist pafó di e pakete di kuido di seguro médiko básiko, e pakete pa e hende por atendé ku su djentenan? Bo ta komprendé? Bo ta afektá un komunidat den su total, pero no ta a base di esei. A dal e pueblo ke obey 6,9%. Bidim! Sí, obey. No, nos no ta bai ta e pais mas karu, tin islanan den Karibe mas karu, yen kos, yen verhaal. Jardim a bin duna den den parlamento, ora nos a pidiele duna nos ki kalkulo ekonómiko a wòrdu a hasi den kuadro di turismo i kon Kòrsou a saka su mes komo un isla, un isla ku por kompetí ku e otro un islanan kaminda riba un barku, hendenan ta hòp di isla pa isla vakashonando. Anto nun dado momento ta stòp di kumpra na Kòrsou pasobra Kòrsou a bira karu. Tiendanan den Punda, tiendanan den nos pais a bira karu. Dus turista ta bafe dje barku pero e ta shòp akinan. E ta shòp na Bahamas, na Cayman Island. E ta shòp na Barbados. Uhum. E ta shòp unda ku ta otro promé ke yega Kòrsou. Paso Kòrsou a saka su mes for di e merkado di shopping. No, pero nan di no, no ta bèrdat. Shownan, resultadonan di Centraal Bureau Statistiek ta sali, ta duna informashon verídiko di lokual realmente a sosodé den nos ekonomia. Ha? Medidanan ku a asotá nos pais, 3000 hende ku a pèrdè nan kupo di trabou. Anto nos ta ferwagt ku ora aña habri tiru ta tira, bo wak kon lia tiru kaba tòg? Chris? Hm? Shelunan. Un ora i mei di mardugada, bo ta tin shelu. Lumbrá ainda di vuurwerknan ku ta tira? Un no. Hm? Shelu tabata lumbrá ku vuurwerknan ta tirando? No. Pasobra un tin e sèn pa gasta pa kore ku fuku. Maske nos tabata ke. Si ta tin un kos ku e pueblo di Kòrsou aki ta ta ke ta kore ku hopi kos, no fuku so. Nan ke kore ku hopi mas tantu kos. Shonnan, pasobra den historia di e pais aki no. Segun mi ta despues di 40 aña, komersiantenan a maka mei un aña devastador, manera lokual 2013 tabata ta. Sí, nos a papia ku hopi komersiante, esnan ku ta durf di bisa e bèrdat i esnan ku por ta ora nan ta one on one ku bo nan ta bisa bo, Bo sa kiko? Esaki ta mi realidat. Kos no ta bon pa mi tampoko. Pasobra esei ta e realidat. Anto den un pais kaminda tin desishonnan ta wòrdu tumá no a base di un balanse, pasobra bo ta skohé dor di un pueblo. Shonnan, ora bo tin un gobièrnu no skohé dor di un pueblo no. Anto ta manera mi a bisa ayera, un gobièrnu di pueblo. Ora bo tin un gobièrnu skohé dor di un pueblo no ta un gobièrnu ku bo tuma desishonnan manera esunnan ku a wòrdu tumá den 2013. E no ta bai. Pasobra bo ta kòrda e doló dje pueblo, pasobra ora bo a bishitá bario, ora bo a kana bario, ora bo a logra gana e voto di konfiansa dje pueblo, no di hendenan ku a kai sinta riba un stul, anto nan no sa ni kiko ta polítika, nan no sa ni kiko ta e derecho di kai sintá riba un stul kaminda bo tin mag di gasta e 1700 miyon florin ku ta drenta danki na tur esnan ku ta paga belasting den e pais aki. Pasobra no lubidá e ticket. E pèrmit no, ku bo ta duna un hende ku ta goberná bo ta p'e bai sinta riba e stul kaminda ta gasta bo sèn ku abo ta paga di belasting. Awe tin hende sintá riba e stul ei ku abo no a dun'é e pèrmit p'e sinta gasta e sèn ei. Dje manera ta p'esei ladron di asiento di pari ta kue 3,7 miyon florin, anto tur hende den e koalishon ta sera boka tambe. Nan tur! Nan ke papia di kalke otro bochincha menos esei pa nan no tin unda nan no tin nodi duna boka na lokual a sosode. Pero pueblo bo sa bon bon aki den e lider aki ku bo tin no lubida ta buska mil i un kos ha labament di plaka ku hende di valsheid en geschriften shownan nan ta hòrta nos den nos kara ha nos a komprende tur hendenan den bestuur di e fundashon a baha bai. Tur hende laga lastra. Tur. Esun di OM. Esun di Ennia, esun di Banko Sentral, tur a baha. Awor aki tin un chong chung. Bai subi. Bai subi riba Kámara di Komersio su website, Curaçao slash chamber dot cw. Bai buska Fundashon pa Deporte Responsabilidat Sosial. Busk'el anto wak ken ta sintá awor aki den bestuur. Un tal John Chung. Uhum, tur hende laga lastra. Esun di Banko Sentral, esun di Openbare Ministerie, plus esun di Ennia, tur a bai. Nan tur a bai. Nan di un bestuur a wòrdu lantá ku representashon di Ministerio Públiko, hendenan notabel, aha, un di Banko Sentral, anto tambe tin un direktor eks presidente di Banko Sentral, direktor di Ennia na e momentonan aki, sintá komo bestuurslid. Un ta penningmeester, otro ta sekretaris, otro ta voorzitter. Awe, nan tur a laga lastra. Nan tur a bai, shonnan. Bochincha di aña 2003, bochincha di aña 2014. 3.7 miyon florin di bo sèn hinká den un fundashon pa nan kumpra outo, hür gebou, paga consultant, ménos kombatí pobresa. 600.000 eldu pa lechi henter aña pa e muchanan por haña bebe un glas di lechi. Mm-mm. Nos a para e proyekto. Ata aki ta bisa ku no ta entrega lechi na skolnan di Kòrsou mas, mirando ku tin un kambio di maneho pa loke ta trata entrega di lechi na skolnan. Ke men e gobièrnu no tin, nos a komprendé ta sali entre 500.000 pa 6.000, 600.000 florin pa aña pa entrega lechi. Bo sa ku Chris ta probá sientífikamente no ku un mucha ku bebe, òf nan nos bo ta hasi, ku su stoma ta yen, meinta, promé ke tin ku apsorvá tur e informashon ku e menernan di skol ta dun'ele, e enseñansa ke ta wòrdu duná, e ta apsorb'ele di un manera positivo. Bo sa kiko ta e problema ora un mucha su stoma ta bashí? Anto e ta yora e dies ora i mei yega p'e bai ku pousa, anto lugá den e tas no tin e sandwich tampoco, pasobra mama ku tata no por a buta e sandwich. Awo tin e proyekto di lechi. 20 piku aña kaba òf mas, nos ta entregá lechi na skolnan. Tur meinta, muchanan ta haña lechi, skol básiko, tres be pa siman. 60.000 paki pa luna ta wòrdu entregá, inkluyendo periodonan di vakashon. E ta kosta 600.000 florin pa aña. No, 3.7 mion ta bai pa un fundashon ku ladron di asiento di par a lanta pa nan tene kontentu. Paso p'el a forma e koalishon, nan mester hasi lokual e tabata ke. E tabata kier a lanta un fundashon den Ministerio di Finansas pa kombatí pobresa. Bochincha, nos no ta laga e muri, shona. Mi ta bolbe bisa bo, bai search riba Curaçao dash chamber dot cw, fundashon, wara, laga nos kue. E map ta riba mi mesa ginanan, Jeff, kue e map un ratu, nos a duna hendenan e registro di Kamer van Koophandel pa sa pa bo sa mes por search. Bai wak ken a keda awe den e fundashon awe. Ma como ta un tal Jong Chun ta sinta awor aki como penningmeester i tena unico cu a keda riba e barco cu a malversa 3.7 miyon florin. Anto pelechi p'e mucha Ke men, medida kontra pueblo, medida kontra penshonadonan, kontra komersiantenan independiente, dus esnan ku tin nan nan kompania eenmanszaak ku a wòrdu afektá, henter komunidat ku a wòrdu afektá ku e subida di OB 6,9%, turistanan ku a stòp di kumpra, dus ku otro palabra turismo ku a wòrdu afektá, ekonomia di Kòrsou en general ku entrada di divisas ku a wòrdu golpiá. Dor di e medidanan di 2013 di e gobièrnu Asjes ku a tuma medidanan desbalansá, deskabeyá, no a para na no a keda n'e koi. Promé ku aña kaba tuma un medida kontra muchanan nan. A kres? Aña nobo a abri, yanüari, no tin lechi pa muchanan na skol. Pasobra, ate aki, ta bolbe ripití, mirando ku tin un kambio di maneho pa loke ta entrega di lechinan na skol, Nos kier informá ku no ta entregá lechi na skolnan di Kòrsou mas. E karta ta online shona. Bo ta subi riba facebook dot com slash schottegerrit bo ta haña e karta einan. Lechi pa skolnan. Esun responsabel p'e Ministerio di Enseñansa dia 20 di desèmber 2013, e fecha 23 di desèmber 2013 yama. Ivar Asjes, ku simultáneamente tambe ta promé minister. El a manda bisa ku no ta bai sigui ku lechi na skol. Na Radio Mas, 31 di desèmber, el a gaña, anto el a bisa, No, un ta esei, nos ta bai evaluá. Nos ta bai evaluá. M'a manda pidi un par di konseho adishonal. Wèl, shonnan, no ta esei e karta ta bisa si. E karta firmá pretu riba blanku ta bisa ku maneho a kambia, anto gobièrnu Asjes a disidí no ta bai entregá lechi mas na skol. Shonnan, inderdat bo ta bai na, mi ta duna bo e number di e fundashon. E fundashon su registro, su number ta 130 492. Mi ta ripití, unu tres sero kuater nuebe dos. E yama Fundashon Fondo pa Deporte i Responsabilidat Sosial. El a wòrdu lantá sèptèmber 18 2013. Di manera bo san tur sa, dia 19 di sèptèmber 2013 el a haña 1.2 mion florin. Den su totalidat e ta baña 3.7 mion florin p'e kombatí pobresa. E promé mei mion florin nan a gast'é na kumpra outo, na hür edifisio, paga salares, kantoorartikelen i tambe sèn pa paga konsulto. Fundashon pa kombatí deporte. Anto nos tin e uittreksel di ayer ta bisa ku úniko hende ku ta sinta awor aki ta penningmeester Jong Chung. Un registro saká 28 di novèmber 2013 ta bisa ku tin dos hende ta tin voorzitter ku sekretaris. In the meantime e penningmeester a entregá su retiru. Anto nos tin e uittreksel original kaminda na novèmber 2013, djis despues ku nan a lanta tur hende ta ta tei sintá ainda. Voorzitter, sekretaris ku penningmeester. Poko poko e tres nòmbernan aki den e uittreksel original a entregá nan retiru, sali for di den e fundashon aki. Despues a sobra dos riba e barku, 28 di novèmber, anto awe 3 di yanüari, ayera, a sobra, no, tin un nobo, pasobra tur tres a bai, a bin un nobo, un tal John Chung. Pero bo sa mes por subi riba Curaçao dash chamber dot cw, e registro su number di e fundashon aki ta 130 492. Ablief? E fundashonnan ku ta kombatí korupshon? No, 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 no. Nan ta traha spesífikamente pa mi, Gerrit Schotten. Nan no ta atendé ku niun otro tipo di korupshon. Ora tin un gobièrnu ku nan gusta, korupshon ta, segun nan bista, nan wowo, e ta permitibel. Esei bo ta kem'é, tòg? Ja? No, juist. Esei, no, bon remarke. Pasobra nan a puntra mi kidan den e téknikonan di kumié, anto kon a para ku e fundashonnan ku di nan ta bringa korupshon? Bèrdat, bon punto. No, nan ta traha pa mi. Nan a lanta e fundashon speshalmente pa ataká ami, difamá ami. Esei ta nan trabou. Bo ke mi a raga bòl, tòg? E gai kabelo oke. Sí, korekto. A di unda el a saka sèn pa hasi kampaña, e kampaña kontra mi? No, ba mi sa, penshonado e ta. Nos tin ku bai investigá por ta ke tin hipotek riba su kas. Ma komprendé e ta biba den Bottelier. Nos tin ku wak, nos tin ku bai wak na kadaster ku e tin por ta el a buta su kas hipoteká. Pasobra si e no a buta su kas hipoteká esei ke men ku hende a duna e sèn pa e hiba e kampaña. Frente Sivil mester haña sèn se ku hende. Seka ken el haña sèn? So tur hende a puntra unda Schotte ta haña sèn pa hiba kampaña i reforma, ta kon Schotte ta logra hasi e kos aki pa komuniká ku bosan tur dia. Niun hende ta puntra unda Frente Sivil a haña miyones di florin pa por a hiba un kampaña multimionario kontra Schotte. Containernan, kuater container 40 pia butá riba otro, práktikamente rònt Kòrsou, billboardsnan, programa na radio, bo ta tin un di e programanan na radio na Radio Mas i ku ku a sali robes pa drechi, no? Nos a haña sa ku ta un partido polítiko tabata paga e programanan di radio. Pero, shownan, si, awor aki ku tin korupshon na di dia kla, 3.7 miyon ku e ladron di asiento huntu ku Malvina Cicilia, huntu ku tur esnan ku ta den bestuur a malversá for di fondonan públiko pa inke den e fundashon, pa den e fundashon nan gast'el e manera nan haña ta bon. Sí, no, awor aki e fundashon ei no ta traha. No, nan no ta traha, nan no ta raportá tampoko. No, nan no ta entregá aangifte tampoko na OM. No, pasobra nan ta traha pa mi. Nan ta wòrdu dirigí dor di esnan ku ta kontra di mi, anto dor esei. Nan ta funshoná segun e remote control di nan. Duidelijk toch? Bon, bon pregunta, bon remarke. Por sierto, tin un periodista tambe ku a lanta loke dianan aki, Schotte a kai verdak, Hòmbu, ya kaba Schotte ta kana. Erg no? Pueblo, komprendé mi un kos bon. Sí, m'a kai verdak. Ok, perfèkto. Sí, mi falta, whatever m'a hasi, mi asuntu. Bon, fine. Ambulans a bin buska mi. M'a bai hospital. Mardugá. M'a bin mi kas bèk mitar di kuater. Danki Dios. Neuroloog, tur hende, nan kuater a disidí huntu ku mi, ok, mi por bai mi kas. Kòntròl a sigui. Ayera mi ta tin kòntròl atrobe esaki ortopeed, dòkter Stockman. Sí, tin un par di irregularidat, pero ok. Pero aparentemente e periodista aki, por sierto, un stranhero, e no ta dje pais aki, el a haña un oportunidat somewhere den tempu pa e por ta den e pais aki, anto awe e ta hiba su manera di periodismo. E ta kehando tur dia ku Schotte ta kana kaba. Aparentemente e ta ta ke pa Schotte bira makaron. E ta ta ke pa Schotte sali bek for di den su kamber of den hospital riba un rolstoel. Por ta ta ke pa mi stop di papia, pa mi no por papia mas. E tabata ke pa mi no por kana mas. Pero mi tin mal notisia pa bo, meneer. Mi ta bibiti koliando, mi tin 39 aña, m'a kai bèrdat for di un altura di dos meter 20 haltu, e gòlpi tabata duru, mi ta sinti ainda, mi stuit ta hasi hopi doló, pero fo'i bo asuntu ki mi ta hasi òf mi no ta hasi, ku mi ta baila òf ku mi ta festehá òf ku mi no ta festehá. For di bo asuntu. Ku ta makaron bo ta ta kemi sali for di hospital, mal notisia pa bo. Paso tin mas hende ta ora den nòmber di Dios ku tin hende ku ta maldisí manera abo pa un ser humano sali bèk perhudiká for di e perkanse doméstiko ku mi tabata tin na mi kas. Jammer no? Increíbel mano. Ha? Periodistanan, pa colmo extranhero, un hende no cu no ta djaki. No ta djaki. A dun'é un chance. A dun'é un chance p'e ta den e pais aki. Pober. Si nos tin cu papia di tur su adiccionnan ke tin, shonnan, nos no ta caba. Pero atrobe, nos no bin mundu pa nos papia riba hende. Anto aparentemente no tin noticia sensacional enough pa nan por papia riba dje. Por cierto e corant keda drei ta bayendo ma comprende un tin un tin contenido tampoco den e corant aki pasobra no ta sirbi den e trabou ke ta haci tampoco. Aparentemente awe social media bira su manera di fomenta su redashinan cu su redonan. Anto tin ora e ta purba hunga bon gai, bo sa, papia un cos bon, positivo, pero na final maldad cu e negativismo ke tin I ya, un di dia aki nos ta konta bo presis kon su struktura ta kana. Paso e ta ataká segun su kasá ta haña trabou. Si su ta kasá haña hopi trabou di e gobièrnu, e ta ataká, e ta e ta apoyá gobièrnu. Ora kos ta bai malu ku e, paso ta asina, nan tin un aparente Heckle en Jekyll, nan tin un tag team. E kasá ta hasi su kos ei banda, su pèn segun segun e kasá su negoshi ta haña kontrakt pa hasi trabounan, Su pen ta skibi pro e gobierno. Ta segun e cos ta bay malo p'e casa su negoshi. No, no, e casa su negoshi. E tin di haber cune, pero, bon, e tin probecho, no? Si su casa ta bay bon, e tambe ta bay bon. Bon, e pen ta skibi ori bon. Cos ta bay malo, e ta skibi malo. Shownan, tira e prome piedra. Mi ta habri e liña aki, ha? Nos ta habri e liña di radio mas. Un di e dianan aki nos ta bay haci e cos ei, bo sa kico? Pasobra aparentemente nos ta bibando den un komunidat ku tur hende ta pretendé ku nan tin nan tin e último palabra shonnan. Shonnan ku bo ke tin e último palabra no, subi un lista di un organisashon polítiko liderá, drei un sede, responsabilisá bo mes pa finansas di bo organisashon, anto bai un kontienda elektoral wak ki pueblo ta pensa riba bo. Masha fásil no kritiká kanti kai. Masha fásil mes. Ata bo gobierno, ata esun ku bo tabata ke. Ata e gobierno ku mester a bin despues ku a tumba un gobierno skohe dor di pueblo. Atei. Ha? Bai puntra pueblo kiko nan ta pensa, kiko e gobierno ku bosan stima, ku bosan tabata ke ora bosan a tumba gabinete Schotten. Bai puntra e pueblo i fonan. Kiko nan ta pensa di e un aña di gobernashon di gabinete Asjes? Ha? Aña kambia, nada un kambia. Aña kambia, pero nada un kambia. Efektonan di e desishonnan di aña pasá ta keda persiguí nos ketu bai den 2014. Lamentabelmente, pasobra mi ta kere ta eksistí un hende ku stima e pais aki ku ke mira mihó tempu. Anto nan a anunsiá medida. Kabamentu di aña den Parlamento, Jardim, Minister di Finansas, a anunsiá mas medida. Señora Gobernador den su speech tambe di siere di aña a anunsiá mas medida. Pueblo prepará, asina nan a bisa, paso ta bay bin mas medida. Anto, shonnan, ta esaki ta lokual mi ta referí mi mes ayer. Reforma. Mester bin un kambio den e sistema ku nos ta wòrdu goberná. Un pueblo ku ta sali bai skohe esunnan ku e ke pa gobern'ele, anto despues bo ta haña bo sintá ku hendenan ku abo no a skohe. Un pais ku a weta den aña 2013, den nuebe luna tres prome minister kambia. Anto nos ta pretendé ku e pais aki ta bai tin konfiansa pa hende invertí den dje. Shonnan, un sospechoso prinsipal den un kaso di asesinato di un kolega parlamentario di nos, ku a wòrdu eliminá brutalmente, kobardemente dia sinku di mei 2013. Te dia djawe, un tin klaridat, un sospechoso ta tin, Luigi Florentina, alias Pretu, será. Será na kazèrna ku tur tipo di seguridat. Nan a lag'é bai Barber, el a muri. Straño, no? Aña ta kambia, diripiente bo sa weta kon gobièrnu manda pidi harde bijstand. Mariniernan bai kuida Barber. Anto ke duna splikashon pakiko. Un ke splika pakiko mester a pidi harde bijstand. Awor e pregunta ta no, pakiko pidi harde bijstand pa kuida ora Luigi Florentina alias Pretu a bai Barber? Pakiko ta un hende so ta tin ta vigilá e e sèl? Anto despues a bin sali na kla ku e persona no tabata duna su rònda di kòntròl manera nan a indiká ku ta kada dies òf diesinku minüt tabata bai wak e hende den e sèl. A resultá ku a laga un gèp di misa kuantu minüt, kuarenta òf ta sinkuenta minüt, un ora di tempu pasa promé ku a bai wak e hende bèk den e sèl. Anto mi ta bolbe puntra mi mes, Un pidi harde bijstand pasobra kos algu ta tin ku sosodé na Barbara e dia ku Luigi Florentino alias Preto? Huh? Pueblo puntra bo mes. Cambio di aña. Hm? Comunicado di cuerpo policial a versterk e seguridad na ward di polisnan en especial Barbara. Anto ki a pasa? Kiko? Ha? Ma kere e sospechoso Luigi Florentina, alias Preto tabata ta e homber principal. Ora el a muri nos tur a tende cu no, e tabata ta e homber principal. E tabata e homber principal. Dal un slok un rato. Ha? Awa lovers. Fabrica local, trahadornan local, hendenan cu ta traha tur dia pa produci juice, awa, ice cream, lechi. Shownan un aña ku hopi kos negativo, medidanan desbalansá tumá den nos direkshon. Pero, un remarke, manera mi a bisa ayera den mi speech, nada no ta bai kambia si no bini un kambio, si no bini un reforma. Shownan, nos ta sigui kolektá firma. Ha? Den bispu di aña, Komersiante Randy Neumann tambe a basha su firma. Shownan mester bin un reforma. Un pais kaminda abo ta skohe bo prome minister. E ta goberna bo kuater aña. That's it. Un pais kaminda abo ta skohe bo parlamentarionan i nan ta sinta traha ley kuater aña anto despues di kuater aña abo ta husga, bo ta manda kas esun ku no ta traha, esun ku no ta produsi. Pero awe Den e struktura aktual, niun hende no ta responsabel pa nada. Dia enseñansa liber a bai bon, anto nan ta tin mester dje pa kampaña elektoral di oktober, ta nan hasié. Ora e kos a wòrdu hasi robes, no ta skòt. T'esei bo ta haña bo kuné den un koalishon. Den un koalishon bo ta haña bo ku niun hende no ta responsabel pa nada. Paso ora bin un ko no te gai ku un asiento obligá mi, pasobra di ku mi si mi no hasi e kos ei, E ta tumba e gobièrnu. Anto pa mi no lag'é tumba e gobièrnu, nos a disidí bai eens kuné. Wèl, shonnan, ta basta. Ta basta ku un sistema di koalishon ku no ta funshoná. E no ta funshoná. E no ta funshoná na bo bienestar. Abo mester tin poder den bo man. Pueblo ta buta, pueblo ta kita. Nos hòrda tin miedu di un sistema kaminda asta e ora e wòrdu husgá, e ta wòrdu husgá anto e ta wòrdu mandá kas. Pasobra esei ta un demokrasia real. Anto si nos tin un sistema drechi, nos ta bai i nos ta kambia e lokual. E kòki, e kòki ku no ta funshoná awe, shonnan. Nuebe luna nos a kambia tres prome minister, a nos ta pretende di ta un pais ku ta atrae invershonista, ni esun djaki. Esunnan ku ta biba akinan ta konfia den e sistema. Laat staan esun ku tin ku bin djafó. Hm? Kada prome minister ku bini ta bin ku maneho diferente. Esun ke lechi, esun no ke lechi. Esun ke stop kiko, esun ke stop kiko. Esun ke. No, ta bai tòg. Ha? Ta tin Betrian, despues ta tin Hodge, awor tin Asjes. No, shonnan. Stabilidat polítiko, stabilidat gubernamental pa di bèrdat e pais aki por desaroyá su mes di un forma duradero. Anto si tur e deseonan positivo ku nos ke tin pa un aña nobo, Shonnan e ta e koki ta lanti kai ku reforma. Mester bini un kambio. Un mihó Kòrsou ta posibel, pero no bou di e sirkunstanshanan aki. Ta honesto, hasi bo mes e pregunta. Puntra bo mes, E sistema aktual e ta funshonando? E ta funshoná? A pasa 36 luna. Nos a konosé seis minister di enseñansa Deporte y Cultura shonnan. Seis minister. Bo ke mi corda bo e nombernan un pa un? Cuanto minister nos a conoce den ultimo 36 lunanan di Pueblo Soberano? Bo ta corda? A cuminsa cu Rene Rosalia. Despues nos haya Lionel Jansen. Despues nos haya Monk. Carlitos Monk. Despues nos haya Den e gobierno interin ei nos a haña un un no nos a haña un ku a bini Chucho Smith mi ta kòrda kua pero sinku minister e kuater ministernan ku a asumí e nuebe karteranan den e gobierno di transishon. Despues nos a haña nos ku señora Bitorina anto awor aki nos a haña nos ku señora Dick. Seis minister den 36 luna. Ah bon, de paso, nos haña ashes tambe. Sorry, shonnan. Shete minister. Shete minister di enseñansa. Bisa mi den 36 luna kon bon e kos ta bayendo. Na enseñansa, un plan magistral a wòrdu butá riba mesa, to? Sí, no? Awor, nan bisa bo kiko ku nan ke bisa bo. Ta nan tin e kartera sí 36 luna largu. Ah? Ah, Jeff? Ta ken tin e kartera? Pueblo Soberano tin e kartera 36 luna largu. 36 luna largu. Awor ke a pasa? Bon ta por hasi nada den 36 luna? Ah, Schotten su falta. Ta Schotten su falta. Claro. Shonnan, e sistema aki no ta funciona. Mi ta bolbe ripiti. Un mihó Kòrsou ta posibel. Medidanan kontra nos tur. Medidanan kontra nos grandinan. Medidanan kontra nos penshonadonan. Medidanan kontra e komersiantenan independiente ku ta di nan eenmansa ku tambe e seguro médiko básiko a dal nan. Medida kontra ekonomia di nos pais. 3000 kupo di trabou ku a wòrdu pèrdí. Ami si ta bisa e kos manera ta. Pasobra bo wet un resumen di aña dor nan ta papia ku ta 2000 hende a pèrdè trabou. Pero shònan, nos tur ta lubidá ku Centraal Bureau Statistiek a saka su rapòrt final den kuminsamentu di desèmber. Anto ta 2800 hende a pèrdè nan kupo di trabou. Nos ta yegando 3000 kupo di trabou. Unda un resumen di aña ta papia di 2000, nan ta usa informashon bieu. Informashon ultimo momento ta CBS, Centraal Bureau Statistiek, 3000, 2800 hende a pèrdè nan trabou. Medida a wòrdu tumá, ekonomia haña su gòlpinan, hopi hende a pèrdè nan trabou, kriminalidat a subi. Sí, kriminalidat a subi. Hendenan ta rekurí na aktonan pa nan por buska un entrada di un forma eroneo, inkorekto. Ha? Bon Futuro no ta bezig ta resosialisá niun hende. Bon Futuro no ta bezig ta rekuperá almanan i personanan ku no hay un mihó ehèmpel den nan bida pa awe nan ta un hende ku por duna kontribushon na nan pais. No! Nada no mehorá den e pais. Anto, kabament di aña, den pitu di aña, medida kontra e muchanan tambe. Medida kontra mucha! Stòp lechi na nos skolnan básiko. That's it. Medida! Ate aki, den e karta. Les'é. E ta online digitalmente. No laga Schot a bisa bo over di un karta. Abo mes lesa e karta i saka bo konklushon. Shonnan, un mihó Kòrsou ta posibel, pero no bou di e sirkunstanshanan aki. Mester bini un reforma. Òf no, Chris? Nos a hala e minuutnan? Falta un tiki mas. Sí, falta un tiki mas. Shonnan, nan ke mi hala kakiña un rato mas, pero mi ta terminando lokual mi kier a bisa awe i mi ta kere tur lokual nos a papia di dje awe, e speech di ayera, e ta online awor aki, kompleto, bosan por skuch'ele. E mentira di e lechi, e no ta bai keda te kinanan. E lokual a sosodé na Barber, e medidanan di siguridat ku a wòrdu tumá den kabamentu di aña. Ta straño ku awor aki sí gobièrnu tabata sa di pidi harde bijstand di militarnan hulandes pa protegé sèlnan di warda di polis, anto dia di Luigi Florentina alias Preto ta un hende keda kuid'el i pa kolmo a bin resultá ku hende no tabata tira e ronda di kòntròl manera tabata suposita, anto repentinamente e hende mata su kurpa. E periodista ku ta deseá pa mi sali makaron bèk fe hospital den un stul, un ròlstul por ta òf por ta sin abla, sin por kana. Ya, pober di dje. Pero shonnan, what goes around, comes around. Anto lei di karma ta toka nos tur. Bo ta hasi malu, malu ta toka na bo. Bo ta hasi bon tur dia, bon ta yega na bo. I tur dia di nobo nos ku hopi pashon i amor nos ta prepará e programa aki. Puntonan al kaso ku ta bibando den politika, informashon, dokumentonan ku ta duna abo e verasidat di bèrdat lokual ta sosodiendo pa abo por saka bo konklushon. I asina ki nos ta despidí i nos ta laga bo skucha un bia mas e jingle, e jingle di Reforma, shonnan. Skucha e jingle su palabranan ku na un dado momento ta ekspresá realmente lokual Reforma ta. Reforma ta di nos i pa nos tur. Reforma no ta di Gerrit Schotte. Reforma ta di nos i pa nos tur. Un pais kaminda nos tin ku strukturá, restrukturá nos sistema gubernamental. So aki binti, trinta aña, kuarenta aña, nos yunan no tin ku papia di lokual awe nos sa ku no ta funshonando. Nan mester tin un kos nobo ku nos a implementá pa di bèrdat demokrasia por papia den un pais. Un pais kaminda e poder ta den man di pueblo. Pueblo ta buta, pueblo ta kita. Shonnan, un felis anochi i danki pa permití nos drenta un bia mas den boso kas. Un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma. Bonochi. Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma.